Ub, ib nceeg nyob rau tom no thiab na. Pom ib nceeg nyob ntawm no na, tab tom ua kub lub zoo nkauj ntag na. Dej laug qaib mas zoo li no mas thiaj yog zoo nkauj na. Tab tom nthuav zom zaws no xwb na, tsis tau lwj tsis tau raug tshav tsis tau tawg pleb li na, zoo nkauj tiag tiag. Nyuam qhuav tuaj nto npoo av zog no xwb na, los ib kob nag tag no thiab, thiaj li nthuav zom zaws li no na. Zoo nkauj tiag tiag lawm. Cov no ces rho ces nrov nyiaj nkuaj nyiaj nkuaj xwb na, nram kav ces yeej nrov nphooj li ntag na. Ub, yuav qaij rau twg ne, nkaus tseem qaij rau nrad thiab na. Ces rho nceeg no tag mam li mus yos nrad seb puas pom na, pom no mam rov qab thaij rau peb saib na. Cov nceb tsis tshua loj na, nceeg no na, nceb me ais xwb na. Ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub, tsib lub, rau lub, xya lub, lub me me no, yim lub, cuaj lub, 10, 11, 12, 13, no twb tsis tau nthuav na. No ces peb hu ua kub lub, ces lub pem toj no 14 lub na, tab tom 14 lub na. Tawv tas siab na, yeej tseem qhuav tuaj no ces tseem khov khov, dam ces nrov nphooj nrov nphooj no xwb na. Tawv qhov me me ais no xwb na. Yos ntxiv nram hav nrad seb puas muaj lawm na. Tam sim no yos puag tom no los na, puag ta rho cov ntau ntau yog rho tom no na. Tam sim no yos los rau tom ntug teb kawg nkaus no na. Qhov no puag pem ces hav zoov hav xyoob tom tswm xwb na. Ntxhov lawm xwb ces tsis pais na. Mus raws kab hav pos daj no puag pem seb puas muaj na, lam yos xwb, fab fab li. Ntawm qub teb no mas tab rho cov tod mas ntau tiag tiag na. Ub, yog fab rau. Fab kuj fab, pos kuj pos li na. Cov pos daj no chob mob heev. Tej no fab dhau xyov puas pom nceb na. Cav los ntau npaum tsis mus li thiab. Ub, ib nceeg tom no na. Ub, no ne. Ub, ib nceeg dawb vog qhov no na. Rub rau peb saib na, sab tod mus nyuab nyuab, ces maj mam hla mus na. No ntau kawg nkaus thiab na, tej co tab tom zoo nkauj xwb na. Dawb vog loj loj no na. Mus nyuab heev cia hla cav rau sab tod rau mam rov qab thaij rau peb saib na. Nceb mas loj tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag. Txog ntua na, cov nceb loj thiab zoo nkauj tas tas li na. Dawb vog no xwb na. Nceb yog pom pom no mas muaj siab tshaj plaws li na. Ntawm no yog qub teb, peb daim teb zaub nyuj na. qub teb luaj xyoo tag los no na, twb fab lawm ob xyoo no. Xyoo no tsis tau tha tuaj luaj na, ib ob hnub no tseem tuaj luaj no. Fab tas zog lawm, muaj nceb tas zog na. Zoo nkauj tas siab nrho li nceb no. Loj li tiag, muaj nceb kawg nkaus na daim teb no na. Rho, siav laib tsuag lub na. Zoo nkauj tiag tiag na. Tom nthuav tas siab tsis tau lwj li thiab na. Ib lub tom zoo nkauj tsis tau lwj tsis tau zaus li na. Ob lub rau lub me me no. Peb lub, plaub lub, tsib lub, rau lub, xya lub, yim lub. Lub no tuaj hauv yav cav tshwm tsis laib, ces piam tas lawm. Cuaj lub, 10 lub, yog lub no tsis zoo rho mas ua ntsoog tas na. Nyob tuaj hauv qab cag xwb ces tsis zoo rho na. Lub tuaj qhov no ces ntsoog tas. 11 lub rau lub caw caw. 12 lub, 13 lub, 14 lub, 15 lub, 16 lub, 17 lub, 18 lub na, tag nrho no. 18 lub lub no na. Ub, 18 lub tab sis mas tib co nceb loj loj xwb na. Nceeg no na. Muaj nab yas ntim tso na, rov qab mus yos rau peb saib dua na seb puas muaj na. Tseem rov qab mus yos rau sab pem no na, tsuav ntawm cov hav pos no rau pem no, rau sab no rau puag pem na, npaj siab saib seb puas muaj na. Tam sim no yos, peb yuav nkag los mus rau hauv koog fab fab hauv no na, seb puas muaj nceb na. Rho lawm ob nceeg tod na. Ub, dawb vog ntawd xwb na. Ub, ntau tiag tiag ntawd na. Mam li tsom rau peb saib na, tom ntej no na. Ub, koog no mas phooj nceb tiag tiag. Nus, ob nceeg nkaus na. Tsis tau txog na, tseem fab fab, thaij tsis tau laib na. Ub, hauv no na, hauv cov qab pos no na, daj vog no, zoo nkauj tiag tiag. Tab tom nthuav nthuav zoo nkauj no na. Ub, tuaj hauv hav pos xwb es fab tiag tiag na. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Tib cov nceb lau qaib dawb, cov no nceb lau qaib dub tab sis nthuav nthuav es zoo li no na. Zoo nkauj tiag tiag, ib nceeg no ho, ib nceeg nyob nram hav no na. Nceeg nram no haj mas haj yam ntau. Nram qhov dawb, nram qhov dawb vog nram no na, qhov no na. Nti nti nroj tsis pom zoo na. Hauv no nceb lau qaib os. Koog no haj xam Hmoob tsis tuaj yos na, fab fab muaj muaj pos es Hmoob tsis tuaj yos xwb na, txhob yog ntawd ces twb tsis txog yus na, yog nthuav li no. Rho rau peb saib na. Tab sis nyob rau hauv hav pos xwb ces muaj muaj pos ces ntshe yuav tsis zoo thaij rau peb saib na. Ib leeg rho xwb ces rho nyuab nyuab na, yog ntawd muab koob thaij tua thaij, ib pliag rho laib tag rau mam thaij rau peb saib na. Tam sim no rho pawg sab pem tag na, tib no ho yuav los rho pawg sab nram no na, pawg sab nram no ntau dua na. Pawg sab nram no ces ho zoo rho na ces mam thaij rho rau peb saib na. No ntau tas zog na. Zoo no tab sis mas tej zaum yuav muaj 30 tawm lub na pawg no no. Tib co nceb nthuav nthuav zoo nkauj xwb thiab na. Mus nqa hnab los ntim rau, tib npag rho rau hauv hnab tso los cas lauj. Nqa hnab los ntim ces ntim pawg pem toj no tso na. Cov hauv no yog cov puag ta ob nceeg xub thawj puag ta na. Cov no na, pawg pem toj no, lawv peb lub qhov no. Tsis ev kawm li ces nqa hnab yaav loj loj no xwb na. Cov pem toj no, cov no na, tseem muab coj los ntim rau hauv hnab na. Zoo nkauj tas siab na, tib co nceb uas nthuav nthuav heev xwb na. Yog hnub no tsis tuaj yos qhov no thiab ces tag kis mam tuaj ces cov nceb no nws twb zaum zog na, nceb no mas lwj los yog zaum sai heev li na. Tau ib qab hnab yas loj no rho pawg nram hav no na. Pawg no, pawg puag ta na. Tsis muaj neeg thaij li ces yuav thaij muab pov tas siab tsis zoo khoov thaij duab li thaij nam li na. Nyuaj ces thaij li no rau peb saib xwb na. Rho tsis muaj neeg thaij ces rho nyuaj heev ces thaij li no rau peb saib xwb na. Tseem yuav rho ntim rau lub hnab hauv no na, rau ib qab hnab yas hauv no na. Sim no rho nceeg nram hav no tas yog li tseem yuav nkag mus rau tom koog uas hav pos daj daj ntau tom no na, seb puas muaj nceb na, koog fab fab no na. Ntxhov tas siab na. Tsis tau tes thoj kev li thiab, maub xwb kav liam na. Thaij pem no tas zog. Ub, tiam sis muaj ib nceeg nkaus thiab lauj. Ub, ob nceeg nkaus na. Ub, no na. No yog thaum yav noj su tag tuaj yos na, tag kis no twb yos tau ib kawg rau poj niam ev mus tsev ua ntej na. Wb twb ev ib kawg mus tsev coj mus cia, noj su tag kuv rov qab tuaj yos na. Tag kis no wb rho ntawm tej ntawd xwb na, wb tsis tau nkag los rau koog no xwb na. Ub, ntau tiag tiag na. Txoj nceb ntau tiag tiag na. Rau qhov no na, ib nceeg nceeg no, ib nceeg nyob kiag ntawm qhov no xwb thiab na. Nyias muaj nyias na, yog ob nceeg na, yog tuaj sib nrug li no na. Ub, ntau kawg nkaus na, tib co nceb zoo zoo nkauj xwb na no. Dawb vog no xwb na. Fab rau pom li pom xwb. Txhob fab mus no ces hnub twb muab rho tag na. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Dawb vog li no xwb na. Tab tom nthuav zoo zoo nkauj xwb na. Ub, tsis tau tes thaij rho rau peb saib li na. Ib leeg xwb na, noj su tag no ces kuv ib leeg tuaj saib nyuj thiab tuaj yos nceb xwb no ces ib leeg xwb na. Rho tau ib qab hnab rau tod na, tseem rho ob nceeg no. Tsis tau tes li ces thaij li no xwb na, rov qab rho nceb rau. Ib pliag rho tag mam thaij peb saib dua na. Zoo nkauj kawg nkaus li no. Tam sim no kuv rho nceb tag na, kuv tawm los rau saum qhov do do saum no na. Puag ta kuv rho lawm nceb ntau ntau yog hauv koog yub ntoo uas ntsis liab vog hauv no na, koog ntxhov ntxhov hauv no na. Rho laib hauv no yog rau nceeg na. Tam sim no tom tej qhov do zog do zog no, tag kis no poj niam twb rho laib ib kawg es mus tsev na. Ces kuv rov qab tuaj yos hauv qhov ncauj fab zog no, laib rau nceeg los yog rau pawg. Ces kuv tseem rov qab mus yos rau tom cov hav xyoob no na seb puas muaj nceb thiab na. Xav tias ntawm tej no twb tuaj tag npaum no mas tom no yeej yuav tsum muaj thiab no yog ntawd. Nej sim nrog kuv soj qab saib mus tom no thiab seb puas muaj na, thiab tseem yos los rau puag saum cov ntug teb no na, tab sis mas mus nram qab no ua ntej tso, nram hav no soj mam nce rau pem na. Tej no ces tshav nyuj xwb na. Tom ntug no, caij no los ntxuag xyoob puas tseem tuaj tuaj thiab tab sis mas nceb tseem tuaj tuaj ces noj nceb ua ntej tso na. Noj nceb tag tso yog tias nceb dua lawm mam tuaj los ntxuag xyoob mus noj na. Tam sim no los tau hauv qhov no na. Ub, ib nceeg kiag ntawm no thiab na. Ub, nyuam qhuav txog ntua ntawm ntug teb no xwb na, twb muaj ib nceeg ntawm no na. Kiag ntawm ntug qhov do do no na. Hnub no mas hmoov zoo tiag tiag li na. Tuaj mas ntsib nceb tshaj plaws no hnub no no. Ub, saib seb puas tau lwj na, nceeg no ua nkaus li dub zog lawm na, mas mus saib seb. Ub, cov kav nceb ib nyuag muag zog na, tab sis mas tsis ua cas, tseem zoo thiab. Tsis tau lwj tab sis mas cov kav nceb zoo zog na. Ub, zoo nkauj tas zog na. Xiam qhov tsis tuaj nag hmo na, cov nceb no yog nag hmo mas lam tuaj yos qhov no mas ntshe xyov yuav ua cas li. Ntshe nceb mas ntshe zoo nkauj heev li na. Tab sis mas kav liam, twb tsis tau lwj thiab tseem zoo noj na. Ntawd na, rho rau mam rov qab mus yos dua rau peb saib na. Nceeg no thiab ces nceeg thib yim lawm na, nceeg no. Li ntawd na, rho tag rau mam thaij rau peb saib pais yos lwm qhov na. Ib leeg xwb ces tsis tau tes thaij rho rau peb saib li na. Muab hnab yas tso puag tom no lawm los nqa hnab yas mus ntim nceb no los txog no no pom ib nceeg nyob qhov no thiab na. Rov qab los txog hauv teb qhov do do no tseem pom ib nceeg nceb nyob qhov no thiab. Qhov no muaj li tsib rau lub los yog xya yim lub nyob no thiab. Ub, tas kuv twb los ob lwm qhov no kuv twb tsis pom na, nceeg nceb no na. Twb yuav luag tag li thiab na. Mus nqa hnab tod los ntim tso mam thaij rau peb saib na. Nceb ntau ces muab hnab tso deb deb lawm, nqa nyuaj nyuaj ces muab hnab tso puag tom qhov do do lawm. Rov qab mus nqa hnab los rau ntim nceb rau. Ub, nceeg no twb co tab tom ntuav zoo nkauj tas tas li thiab na. Puag ta wb rho kiag ntawm cov niag hav pos daj vog sab tom no xwb na, wb twb tsis pom nceeg no thiab na. Tas kuv poj niam wb rho ntawm no xwb wb twb tsis pom nceeg no thiab. Ho puag ta kuv twb los rho kiag ob peb nceeg ntawm qhov ntawm cov qab txiv pos daj daj no xwb los kuv twb tsis pom nceeg no thiab na, do mus no los twb tsis pom thiab na. Yog mus nqa hnab yas tuaj ntim tso na. Tam sim no mus yos nceb los, rho nceb tag los na, tau ib qab hnab no, ib qab hnab yas liab hauv no na. Lub hnab yas no loj heev zoo nkaus kuj tsis ntau thiab no, tab sis mas thaj tsam li qhov nceb no thaj tsam li xya yim lus ntawd na, yim cuaj lus ntawd na. Yog coj mus muag nyiaj ces laib ntau na. Hnub no cov rho tag nrho no yog coj mus muag nyiaj xwb ces tau ntau na. Nceb no ces yog tej tshav nyuj tshav twm no xwb na, nceb lau qaib. Tej qhov fab fab kuj tsis tuaj thiab, tuaj los fab fab ces yus yos tsis pom heev na. Sim muab hliv rau peb saib seb ntau los tsawg na. Laj khaws kawg li tab sis mas muab hliv rau peb saib thib no. Tuaj thib no rho lawv cov zoo nkauj uas tseem tshiab tshiab xwb na, tau lov na, npaum no xwb na, npaum li qhov nej pom ntawm no xwb na. Kuj tsis ntau thiab tab sis mas ntub ntub dej ces hnyav kawg nkaus na. Tag nrho cov no yog rho tau yog cuaj nceeg na, twb luag muaj 10 nceeg na. Tib co tseem zoo nkauj nrhuav tau zoo zoo nkauj no xwb na. Dej tuaj twb yuav dua na, ob hnub no ces twb yog cov nrhuav nrhuav li no xwb na, tsis muaj cov uas tuaj tshwm saum npoo av lawm. Yog ntawd tej zaum tag kis nag kis mus ces dej tsis tuaj lawm na. Xuj no los yog npaj no ces tau noj li no xwb na, tos lwm xuj lub 8 hli ntuj tso na mam rov qab tuaj dua ib phaum na. Coj peb los yos nceb tso tseg li no na, tag kis yog tias tuaj yos no mam rov qab thaij rau peb saib seb puas muaj lawm na. Tag kis seb puas nquag tuaj yos lawm na.